Tabu kainta gobrabo phai Kwlaijak chini takuk budu Debbarma ni Sakhamya जोंनिया social media ti saimanka aboni bagui bini nukungo phaiui bini tam problem abono जों kok salaike hangke bini family bai tabuk bono GB haike IGM tunan bagui जों borno chubachuri klangka gadi bara rok biti apatot tei nogo sana nangnani semisa जों je mansa Chobai klangka tabuk borno जों naising tongnai borok je dino Agartala tui phaio adino जों IGM अथवा GB जों borokno phunugui bongni bwswkangni je samung khlaijaknai amrokno जों doctor bai kok saui bongni treatment rok khlaijaknai. Darate kisa ke baksa kwbangma kamyam chino ti brasang nugo amhai sep tongoi bo sep nai mai nyango document screen bogi borno tam kok kotore borno जों sai klangka je Ayushman Bharat card rok khlaijak rei dakti khlainani bagui te o amchaini chini sikla rokno bo जों omono sai klangnai jara takbo Ayushman Bharat rok khlaijakya subida manui tongmano doctor bithi paina rok doctor naijak rok free aborokno naharani bagui जों borokno koi klangka tei baki je जों sungmani soilen je sungmani je chini tiprasa area ka amahaino lumkhai sorry Sakhamya hangkai जों kwbangma sujog subida tongphano जों aborokno saimani bagui जों jefru problem khlaio aporisa जों doktor nangjago tei abono joto जों bukurokno koinani muchungo je सरकारी भाবে যে সুবিধা রক মানি tongo Ayushman Bharat card rok khai tonani nango abo prai 5 lakh moto जों सुबिदा mano khoroksa rubio abo जों belai kheno nango khlainani hambai.